Rubirizi basiima ab'ekitongore kya ACODEV ahabw'obuhwezi obu bahaire amarwariro kandi bashaba abantu okufayo okukoresa obuheereza. We have been appreciative in the district for what you have done. There is an impact already, as the members have said, there is an impact. Your existence has played a part in the district. We thank the government because all this is done because the government has okayed you to do these services. Izaaha omu bintu byaitu etwire eine ebintu bingi ebi etukoreire na munonga omu buheereza bw'abakyara n'abashaija abakwenda kukonturoringamu oruzaaro yaabo. Chairman w'entebe ya kataano naagira ngu aba ACODEV nibasiimwa ahabw'okubayambaho kukora omurimo ogu baakubaire nibakora. Time you have been here you have created some impact. The supply you've given us, I remember last time you even gave us tents and chairs. I think those were meant for the triage. The patients are waiting. Now you are even giving us equipment. I'm more appreciative of the, these, the computers because somewhere we have not been doing well in the reports giving about the statistical reports. Abahaire obuhwezi nibamanyisa abantu okuza omu marwariro kuraguza ngu kandi batakafeera omu byaro obwo emibazi eriyo. Twareeba areas ezitukukoreramu orundi ezikushanga projects ezitwine nyingi ziri omu areas itaano. So health promotion n'emwe ahari ezo ezo ezi turikukoramu. Twine environment, twine capacity building and strengthening. So ezo ezo zoona nitwija turonde abarikutuheereza esente okureeba nti obuheereza twabuhikya ahari ki? Ahari abantu. Chris naagira ngu ekitongore eki nikyenda kuhika aha muntu w'ahansi kutunga obuheereza omu byaro. Kureka twija twaheereza facilities orundi district tukagiheereza ebintu n'ebyoma eby'okukozesa nti obwire obwingi nitwija tushange ebiriyo ebirikushanga ebyoma ebiri aha marwaro tibikumara so titurikwenda abantu bagume bagaruka omuka tibatunga obuheereza oije kushanga nti ebyoma tibiriho orundi ebiriho baheza babikozesa byona byahwaho so nitwija twayamba disiturikiti okureeba nti ebyoma byabaho n'ebikozesa ebindi biriho okureeba nti obuheereza bwahika ahari buri muntu weena. Bahaire amarwariro ikumi nka Mbanda Health Centre 2, Rugazi Health Centre 4, Butaho Health Centre 3, Katerera Health Centre 3 hamwe n'agandi amarwariro okwetoroora disiturikiti ya Rubirizi. Babairukangiriire n'ebintu ebirimu computers, emibazi, obutebe, tents, flat screens hamwe n'ebindi nyamwingi ebirikwingana obukaikuru ana na bushatu obw'esente za Uganda. Gashakwa Aineshira ahabwa Sky Television, ag'enshonga omuri Rubirizi.